Meski sempat tertunda akibat hujan yang turun cukup deras, pesta ulang tahun kedua Dewa Hikari Zaidan, putra sulung Pasha dan Delia Wilhelmina yang digelar di kediaman mereka di Bogor, Jawa Barat, berjalan meriah dengan kehadiran sejumlah tamu undangan. Beberapa orang sahabat Delia juga terlihat hadir, bahkan Aldila Jelita dengan Indra Bekti suaminya serta putri mereka Davania Sahira terlihat datang dan juga ikut memberikan ucapan selamat ulang tahun pada Dewa. Namun, tamu pokok dalam pesta ulang tahun Dewa adalah sejumlah anak yatim yang diundang sebagai rasa syukur dari nikmat dan bertambahnya usia Dewa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Dewa. Intinya saya dukung, mau temanya apa juga, dinosaurus atau apa juga gak masalah gitu kan. Selama memang masih mungkin. Kebetulan pilihannya ya ala-ala Harley-Harleyan, ya oke, gak masalah, yang penting di rumah acaranya. Meski pesta ulang tahun Dewa digelar di kediaman Pasha dan Adele yang terletak di Bogor, Jawa Barat, tapi jarak yang cukup jauh itu tak menghalangi Dila dan Indra Bekti suaminya untuk datang dan ikut dalam pesta ulang tahun putra sahabat mereka. Jadwal Indra Bekti yang kosong turut mendukung pertemuan dua keluarga tersebut. Nah, kebetulan ya jadi hari ini karena apa namanya udah mereka gaul bareng, ya mau enggak mau dah suaminya ikutan juga gitu ya. Ya. Ya benar. Kebetulan juga lagi kosong gitu ya. Seneng sih jadinya udah waktu gitu sambil main-main ke Bogor sini, udaranya adem enak. Persahabatan Adele dengan Dila tak dipungkiri memang belum lama. Persahabatan itu berawal dari pengajian para istri artis yang kemudian berlanjut ke hubungan pribadi. Tapi meski persahabatan tersebut belum terlalu lama, hubungan di antara mereka sudah cukup kental. Termasuk tradisi saling mengunjungi ketika ada hari spesial di antara mereka. Untuk Dewa anaknya Pasha sama Adele, saya Indra Bekti dan juga Daphne dan Dila mengucapkan selamat ulang tahun ya. Happy birthday dear Dewa. Ulang tahun Dewa Hikari Zaidan yang jatuh tepat di hari ibu juga dimanfaatkan Pasha dan Adele untuk mengucapkan selamat hari ibu untuk ibu mereka masing-masing. Saya Pasha mengucapkan hari ibu kepada mamiku, mamiku Bandung juga, dan seluruh ibu-ibu yang ada di Indonesia. Tetap semangat ya, mudah-mudahan motivasi dari ibu untuk anak-anak, untuk keluarga tetap terus terjaga dan tentunya menjadi manfaat untuk kita semua.